Hello web song bahai tongbai khak hu jotn rok jotno kaham na tongbai na hinoi tini ang nok ni bagai hai na hai tei kaisa ketar lifestyle eba biography video tubai fikya tini sabani lifestyle eba biography video hinke tini norok ani o video ni title tei thambilok nugoi kaham kena soiman kana ang tini sabani lifestyle eba biography video sanane thangai tong tini song khananai bini real name tomo bini nickname tomo bini para bojaga tai bini girlfriend tora tongko da kuri abo bebak na saiman nai abon bagoi o video no poila chi paithak jara nai tongni norok jotna kaham ke buji mana bagoi video no shuru khe sakang norok jotna kaisa request kheu je norok tabuk sok jara ani channel ro subscribe khaya kongke subscribe khairi di tomoni hinke ang jepuro omohai kutar lifestyle eba biography video rio norok dakti no buini sakang no naiman bagoi subscribe khairi di tai o norok tabuk bo ano Instagram o follow khaya kongke Instagram o thango follow khairi di iko norok display o nugui naman khana ani mungbai Instagram khurukjak norok Instagram bo thangoi norok angbai kubungma kokno share khaimano hinke jara follow khaya ko follow khairi di Instagram link ang video ni description o riwi nai plus norok search khaiba nai mano Instagram phaidi hinke chung tabuk bini lifestyle video khanam bising thanglai nai Poilana song khananai bini real name tomo hinke bini real name ka Bishal Deborma tai bini nickname eba pararogo je mungbai ringo amunga chabula bona pararogo chabula noi ringo Fighting ka bayap song jung tabo khananai sin takhok Bishal Deborma bini date of birth eba bini asima tarik bufro hinke bini date of birth eba bini asima tarik ongka 15 tarik 1 mas 2000 bo afro asayo hinke bini thabuk present age ungoi tungo 26 Fighting ka bayap song chung tabo khaino hai khanalai nai chini takhok Bishal bini village eba bini para bojaga hinke bini parangka Bir Chandra Thakur para abo hinke ADC khumlung hinai sinijago tai bini district bojaga hinke bini district angka West Tripura tai kobangma borokna wanchoi tongkhana bini religion tomo hinai bini religion eba bini dharma ka bo Christian Fighting ka bayap song chung tabo khananai chini takhok Bishal Deborma bini height eba chukmarok bosu hinke bini height ungkha 5 feet 3 inch tai bini weight eba hirikmarok bosu hinke bini weight ungkha 60 kg Fighting ka bayap song chung tabo khanalai nai chini Bishal Deborma takhok Bishal Deborma bini education eba rungsrungmani bosu hinke bini education eba bini rungsrungmani ungkha bo class 10 joti porikha tai bini professional tomo hinke bini professional ongka actor tai bini hobby tomo hinke bini hobby ongka YouTube bo YouTube kainani belai khana hamjago tai jung khananai bini favorite food tomo hinke bini favorite food ongka gudok tai bini favorite color tomo hinke bini favorite color ongka white tabo hinke jong khananai chini takhok Bishal Deborma bini monthly income bosu maneke bo mas togoi na bosu ke income khlai hinke bini monthly income ka 20k plus maneke bo 20000 saraibo ajio maso Fighting ka bayap song chungtau paitak paiching chokpai kya chungtau paitak paiching khananai je chini takhok Bishal Deborma bini hamjama buri eba ke girlfriend tora tong koda kore abonrok jotona khanana muchongo hinke ang o video ni bising tui bini girlfriend tora tong koda kore aba ang salia norok jodino bini girlfriend na tong na kore aba khanana muchongo hinke o video ni description o Instagram tongo norok ano Instagram o thangai follow khaidi follow khaimani aklo question khaidi ang nongno sai nai plus norok jodino bini girlfriend jodino tongo hinke girlfriend sabo direct bini photo naina muchongo hinke video ni description o kaisa YouTube channel kadar khurukja tongo norok ara thangoi support khaidi nang o channel o ang Bishal Deborma mane gachin takhok Bishal Deborma girlfriend ni photo phone kori nai tai norok go jodi norok ni lifestyle video khlaina mo chung hinke norok Instagram tui angba kurungoi mano hinke next to sabani lifestyle video nai norok comment kai sadi and o video no jotobena share khai di hinke video no pol ni paithak jira naima bogoi nok jotona paipleya hambai